¿Me ven? Sí, con la fogata. Con la fogata. Me apunto. Eso es. Ven, vamos a acercarnos. Venga. La puta madre, tengo que hacer de camarógrafo yo. Todo esto se quemó en 10 segundos. En 10 segundos. En 10 segundos. Se quemó todo. ¿Rápido? Acá. Ahí está, tío. Esto dejó el fuego. Esto dejó el fuego. Hasta mi prima mía se sorprende. ¡Ah! ¡Ah! ¡Un fuego! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Ah! ¿Pero por qué hiciste un perro? Bueno. ¿Qué te gusta ese perro? Adiós, amiguitos de YouTube. Que la pases bien. Y esto se puede hacer. Se puede hacer, pero toma mucho trabajo. Mucho. Todo recolectamos un montón de cosas. Bueno. Me di un besito. Adiós, amiguitos de YouTube. Que la pasen bien. Adiós.